Дьэ бу биһиги Ыгытта үрэҕин халыҥ мууһун үрдүгэр хаама сылдьан киһи олус ытыктыы саныыр. Ханаан көрүҥүтүй бу ойуур, бу кытыл, бу үрэх. Сергей Афанасьевич Зверев доллоһута туойар тойугун төһөлөөх истибитэ, манна кини хаампыта, сиимпитэ, этэргэ дылы биһиги өбүгэлэрбиттэн утумнанан кэлбит ырыаны-тойугу, үҥкүүнү, үгэһи, сиэри-туому бу манна сылдьан кини айбыта-туппута уонна утумнаабыта буолуо диэн санаатахха киһи этэргэ дылы долгуйар. Онон бүгүн биһиги бу сиргэ кэлэн кэлбиччэ арыылаах алаадьыннан айах тутан көҥүл ылабыт. Хивереп аан бастаан оҕо сылдьан оттон үҥкүү тылыппыта уонна улуу ходуһалаах ыһыаҕа диэн баар. Ол били мин били төрөөбүт үөскээтирим. Онно ол Киччэй Дарья диэн. Ол норуокка тарҕаммыт ырыата ол ээ туоҕа ыһыаҕа Киччэй Дарья ыһыаҕа диэн киһи бары билэр. Бу тулатынааҕы улуустартан, нэһилиэктэртэн элбэх киһи мустар этэ. Аны бу Киччэй Дарьяҥ эмиэ ыһыаҕын ыһара диэн хоҕотох эмээххин бу. Кини ол үрдээх аныгылыгынан үрдээх тэрээһиннээх дьахтар эбит. Ыһыаҕа кэлэрэ буолаһаана ыалы кэрийэн эн ону бэлэмниэн маны бэлэмниэн наһадаанньа биэттэлээҥҥэ биэрэбит. Уонна кэриэһэ дьон онтон хомуйар эбит. Уонна киччэй даарыйалаах ол киччэй чороон диэн үрдээх билим оннук туох айах чороон диэн бар улахан баҕайы. Ол ол чорооҥҥо били туоҕун көйөрө көйөрө онно кутан уурар эбит, мунньар эбит уонна били туохха химиириккэ онно кутан ыах дьонун били аһылыы бэлэмниир буоллар барыта бэйэтэ ол сылгы кымыһын мустарар ол арыытын мунньар ону туохтаан да ол ырыы ыһыах тэрийэр ол онно аан бастаан былы ходуһалаахха тиэн бу Химеров оҕо сылдьан эппитэ диэн ааттыыллар эмиэ түһүлгэ бааны бастакы улахан түһүлгэни тэрийбитэ диэн ааттыыллар кини эргэтэ ынтах билигин музейыгар турар Химеров музейы таһыгар только ол били реставрированный ото дьиҥнээх эргэтэ эмиэ ынтах били буолаа тур кэлин буола гыммыттар тула тоҥон тыыппаттар этэ онон вот ол турбута ону буола бу кырдьаҕастар манна нэһилиэк кырдьаҕастара түмсэннэр ону уруона бэйэлэрэ үтүгүннэринэр туруорбуттара онтулар билигин ара кумах хир буоллаады өрүсүрдэ буолан эмиэ хотору били эмиэ гаран охтуут эмиэ хоһуттан билин эмиэ реставрациялан эмиэ хаҥа туо туруорбуппут ити 15 үбүөрүп 115 сааһыгын көссө онно хаҥардыбыппыт ол иемэн ол ким туоҕа ол ыһыахтыыр аарбаахтара аҕаната кэлэн турар. Көтөн баран көргүн көрдөрүөх, үһүгүн диэн көрдөһүүлээх, эбит улубас кума куорат кыа, уһарыллан бараҥын Варвара Сергеевна дьиэтигэр бу остуол тобус толору докумуон, хаартыска бу барыта Варвара Сергеевна аҕата биһиги бары ытыктыыр, киэн туттар улуу диэн ытыктыы ааттыыр кыыл уолун туһунан материаллар буолаллар уонна сэдэх материаллар, сэдэх көстүүлэр бу манна ханна даҕаны этэргэ мээнэ киһи көрбөт, онон бүгүн биһиги бу кылааты булбут саҕа үөрэн олоробут. Уонна бу Дмитрий Сергеевич Зверев диэн бу Кыыл Уолун уола аҕатын аатын үйэтитиигэ улахан суолталаах киһи. Бу аҕам туһунан аман өс курдук улахан кинигэниттэн саҕалаан Кыыл Уолун үйэтитиигэ уонна аатын өссө тилиннэриигэ даҕаны диэххэ сөп. Бу умнулла быһыытыйбытын кэлиҥҥи кэмҥэ күүскэ сырдаппыт бу Варвара Сергеевна быраата буолар. Кини бу Варвара Сергеевна туһунан наһаа үчүгэй кинигэ таһааттарбыт, 70 сааһыгар үбүлүөйдээх кинигэ быһыытынан бэлэхтээбит. Онно бу наһаа үчүгэй хаска бар эбит. Көрүҥ эрэ бу бу хаартыска буллаҕына Архыпка туттарбыт. Аха, архыпка туттарбыттар Варвара Сергеевналаах. Бу Кыыл Уола бастакы кэргэнин Анастасия Потаповнаны кытта олорор дьиэ кэргэнэ. Вера Сергеевна олорор. Прокопий дии бу. Улахан Прокопий Сергеевич, улахан уоллара уонна Вера Сергеевна диэн. Бу Вера Сергеевна кэлин быраас заслуженный врач. Республика түүлээх бырааһа. Бу Анастасия Потаповна олорор, Кыыл уола бу бэйэтэ уонна оҕо көрөөччүлээхтэр эбит. Аха, ити көмөлөһөөччү. Көмөлөһөөччү. Уруубут үһү. Элбэх баай оҕо буоллахпыт. Ону мэлдьи ыйыталлар, аҕаҕытын хайа хайдах тохтуугутуй саныыгытый диэн. Ону дьэ Дмитрий диэн бырааттаахпын булла. Дмитрийтэн икки сыл балыс. Ийэбититтэн биир ийэбит, аҕабыт ийэбит биирдэр. Ол кини аҕатын оруобуна 90 сыла туолан эрдэҕинэ толкуйдаан олох аҕабыт аата да умнуллан эрэр диэн биир да киһи даже Һунтаартар даҕаны уже умнан эрэллэр диэн дэлби сөҕөн-махтайан кэлэн манна дьэ кыратык мунньахтыыр биһиэнин ыртааммын маннык гына аҕабытын тилиннэриэххэ наада аҕабытын олох умнан эрэллэр ким да санаабат буолбут эҥин диэн дьэ оннук кини этэр аан бастаан уонна буолла бастакы кинигэтэ аҕам туһунан аман өс диэн кинигэни оҥорон таһаарар ол кинигэ аан бастаан ол Москваҕа сүрэхтэнэр. Дьэ, аҕабыт 90 сааһа туолара туолбут юбилейа Москваҕа сүрэхтэнэн, онно Климент Егорович Иванов диэн постпред салайааччыта баар этэ. Оттон мин Климент Егорович олох кыра сылдьан почти училище бииргэ үөрэммит оҕом буолла. Дьэ, аһара билиҥҥэ диэри билсиһэбит. Кини дьол постпредтэ олорон Дмитрий Сергеевич кэмиэтин элбэх араас суруйааччылары биллэр Россияҕа биллэр суруйааччылары ыҥырталааннар, эҥин араас салайааччылар кэлэннэр, журналистар кэлэннэр эҥин дьон туохтууллар бу кинигэни сүрэхтииллэр дьэ Москваҕа. Инньэ гынан онтон хаҕаланар. Аҕабыт аата онтон биллэн киирэн барар. Дьэ онтон Дмитрий Сергеевич сүгүн буолбат. Уонтан тахса кинигэни аҕатын туһунан оҥорто сөп диэ. Эҥин араас кинигэни «Сказание о Великой Москве» диэн поэматын бу биэс омук тылынан таһааттарар, аан дойдуга таһаарар маны диэ. Онон биһиги аҕабыт аан дойдуга тахсыбыт суруйааччылартан биирдэрэ, поэт, олоҥхосуут уонна бэйэтэ билэринэн фольклор туга фольклорга улахан талааннаах, дириҥ билиилээх, ол онтон дьон норуотугар тириэрдибит киһи диэн улахан онно кини кылаатын киллэрбит диэн биһиги саха норуотун фольклора искусствота культурата сайдарар улахан олугу оҥорбут киһи диэн билинэллэр даҕаны, билинэбит даҕаны. Инньэ гынан биһи аҕабыт ол айымньыларын суолтата билиҥҥэ диэри сүрдээҕин өссө көбөн тахса турар. Биһиги аҕабыт оттон дьэ улуу киһи саха норуотун фольклорун, уран искусствотын, ийэ тылын, төрүт култууратын, итэҕэлин, сиэрин-туомун бүтүннүү эдэр эрдэҕиттэн дууһатыгар илдьэ сылдьан баран, түөрэтин айымньытынан таһааран эдэр ыччакка уонна биһиги көлүөнэҕэ, уопсайынан дьоҥҥо, норуотугар, сахатын норуотугар, ону ааһан Россия норуотугар уонна аан дойдуга даже тарҕанна кини айымньылара. Онон улахан сүҥкэн улахан кини итиннэ кылааты киллэрэн баран оҕонньор олохтон барбыт буолуохтаах. Кини үөрэҕэ суох тайҕа оҕонньоро. Хомусчу дээ хомус тардар. Туох да оһуобайдык хомус тардарын кыра сылдьан көрөр этим. Просто олох илиитэ маннык. Наһаа сөҕөр этим, тыаһын наһаа үчүгэй киниэнэ. Ону буолла киниэхэ дьикти баҕайы хомус, икки тыллаах хомустаах этэ эбит. Икки хомустааҕа, ол икки хомуһу туохха ыгыаттаҕа онно музейга харалла сыталлар. Аны туран кини Һытты-һытты диэн былыргы ырыалар бүтүннүү кини туойар, кини ыллыыр ону һытты-һытты диэн просто кулгаахпар баар билиҥҥэ диэри. Онто Просто дьикти баҕайы киниэнэ барыта. Олох атын дьоннор ити туойалларыттан олох атын киниэнэ абсолютно. Үс түһүмэхтээх тардыылаах Сергей Зверев тойуга диэн. Ол аата Зверевские трели никто еще не перепел сегодня. Кини буоллана оһуохай ити тойугун аан бастаан кини оҥорон, сайыннаран, оһуохай умнуллубутун кэннэ даже коммунистическай партия бобор этэ ыһыаҕы. Ону күүһүнэн ыһыах ыстыҥ диэн биирдэ эмиэ кинини үһүс сокуобайынан ыстараптаан тураллар эбит оҕонньору. Бу Хибиэрэп аан бастаан бу кини ыһыаҕар 12 саастааҕар эппитэ диэн ааттыыллар дьоннор. Оттон олох былыргы туох эмит үгэһи кэпсээччи да? Сыдьаан тухары былыргыны кэпсиир. Кини этэр этэ, мин 12 аастаахпыттан үҥкүүтүлэппитим диэн. Онно уонна ол үҥкүүтүлэтэ этэн бараммын устунан туох ити идэҕэ үөрэммитим диэн. Онтон улаатан баран Ырдьан Дьаакып диэн аатырбыт олоҥхоһут тойуксут ыҥыттаран ылан баран аҕабар эппит: «Дьэ, миигин холбуйар киһи эн баар быһыылааххын, биһиги дьарыкпытынан ыллыыр-туойар, олоҥхолуур киһи Коня уһун үйэлэммэт, ол гынан баран хайыаххыный, дьылҕаҥ буоллаҕа да диэбитэ. Уон диэбит үһү. Ону ол кини уотаттан баран ыалдьан алҕаан ол аҕабын ол туохтаабыт, түстээбит. Онтон Ырдьан Дьаакыбы аҕам туохта дьахайдык хайгыыр этэ, потому что кини тыла ууһа бэрт диэн. Биир хатыҥы үс чаас оһуохайдыан сөп диэн. Оннук саха тыла туох диэн киэҥ байҕал диэн этэр этэ. Кини аҕам үйэ сааһын тухары саха тылын үөрэппит киһи. Ол саха тылын сыссан хайдах ойуннааһыны, хайдах ытык дабатыытын барытын үөрэтэн кини ойун кырыыс тылларын, аптаах тылларын уонна уоту муруорар тылларын барытын билэр этэ, билэбин диэн кэпсиир этэ. Этэр араспаанньатын хайдах ылбыккыттарый? Кини туохха Бодойбоҕо киирэ сылдьан онно ото ол хаҕана тонна манна сылдьыбыт буо. Ол хаҕана Бодойбоҕо сылдьан сэбиэскэй былаас саҥа уларыйыытын хаҕана фамилияны уларытыахха сөп буолбут. Онно ити икки фамилияны талларбыттар. Хибиэрэп диэн уонна Левин диэн. Онтон кини Хибиэрэп диэн талан ылбыт. Ону мин фамилия талбытым кэннэ аҕам эҥин, быраатым эҥин бары фамилияларын уларыттаран кээспиттэрэ диэн кэпсээбитэ. Отоҕо Левины? Ото икки фамилияны туохтаатахтара дии. Выбрать надо из двух одну. Ото Левин диэни туохха сыһыннааҕый? Билбэтим туохха сыһыаннаабыта буоллар. Ити ол иһин хахаларга Хибиэрэп диэн суоҕа. Биһиги эрэ Хибиэрэппит. Хибиэрэп диэн фамилия буолаата биһи аймахпыт. Аха, атын ньуучаларга элбэх этэ тарҕаммыт. Хибиэрэп диэн ньуучаларга элбэх баар. Оттон ити Кыыл Уола диэн ааты кэнники биэрбиттэрэ диигин да? Ити кэнники суох буолтун кэннэ баар буолбута Кыыл Уола диэн. Аһа, мин кэлин олох хойут истибитим Кыыл Уола диэни. Ону хайдах эрэ Кыыл Уола диэни мин олох сөбүлүү истибэппин. Урут баарына эрдэҕинэ мэлдьи Сергей Панаев Сибиэрэп диэн этэ. Уонна кинигэтэ эҥинэ барыта Сибиэрэп Сергей Панаевич диэн. Кыыл Уола диэн ханан да суох. Ити кэлин баар буолбута. Оччо кини олох ылымматаҕа дьааты да? Ото ол ону псевдонимна ылын эҥин диэбиттэрин уода олох билбэппин ону. Ону кини ону бэйэтэ оннук кыыл уолабын диэн эҥин диэн эһэбит кыыл хоноохой диэн. Биһиги төрөппүт эһэбит. Кыыл хоноохой диэн. Онтон буоллаҕына ол онтон сылтаан арааһы биэрбиттэр быһыылаах. Мин ис хоһоонун билбэппин. Ити кэлин баар буолбут кыыл уола диэн. Олохтоно Сергей мин буоллаҕына Сергей Панаевтара диэн мэлдьи киһи бары Сергей Панаевтара. Биһи да то ынатах дэриэбинэ диэки бары Сергей эрэ дииллэр быһа. Аппанаһыйастыгын хатаабаттар. Аа. Кэлин ити кырдьык баар буолбута кыыл уола диэн. Түбэй Дьаархаҥҥа ыгыттаҕа олорон дьоннор кэпсииллэр эбит. Бу кыыл уола хайдах эрэ буолбут төбөтүнэн сарсыарда эрдэ таххан тайҕатыгар туойа сылдьар буолбут диэн. Биһиги элбэх баҕайы оҕолор буоллахпыт. Ону ийэбит этэр бу оҕолору ардыар туойан. Төлө биэрэр. Кыра дьон өйдөөтөхпүнэ, эмискэ баҕайы арай аҕабыт туойан киирэн барар. Биһиги уһуктан кэлэбит, ону буолла ийэбит этэр буолла оҕолору утуппакка эн манна таһырдьа таххан туой. Ону тайҕатыгар баран туойар эбит сарсыарда били туох бирээмэ сарсыардааҥҥы халгыҥҥа ньирлээн олорор буолла. Ону били дьоннор уһуктаннар истэннэр соһуйаллар буолла бу кыыл буола хайдаҕа буолбут диэн. Мария Григорьевна бу Ыгыаттаҕа олордоҕун диэн, Чизверептэри кытта ыаллыы олорбуккун, кинилэри хайдах туох өйдүүгүн кэпсээ эрэ баһаалыста. Онто маҥнай кыыл уолан Һэргэй аҕатын көрбүтүм. Оскуолаҕа киирэр, хаҥа киирэр быһыылаах этим. Онно өрүс үрдүгэр уҥуор дьиэҕэ олорбут. Ол оҕонньор Ону ийэм улахан убайын уолун кытта Боркуоппай диэн уолу кытта уонна биир Маайа диэн кыыстыын күһүттэн хатыы кэлбиппит аҕыс биэрэстэ арҕааттан өрүскэ манна үөрэнээри кэлбиппит быһыылааҕа. Ону улахан баҕа оҥочо аты туоратар оҥочолоохтор эрэ этэ. Онтулара аҥаар эрдиилээх. Ону убайым оҕотоон кыайан эрдэн таххыбат буолан быһыылаах. Сыһыыга чугас кээһилэх от баар этэ, ону хаһан онно утуйуохпут диэн барбыта. Ону ол оту хаһаартаана оҕонньор үөгүлээбитэ. Хайдах буолан сыһыыга хоноору олороот тураҕатта кэлэ оххуҥ диэн. Кэлбит кэлбит кэлэн киирбитим киирбиппит мах-маҥан уһун баҕайы баттахтаах оҕонньор сылдьар. Ол Сибиэрэп аҕата эбит. Ампаар дьиэлээх этэ. Онтон ол оҕонньору ол биирдэ көрбүтүм. Мин үчүгэйдик олох оҕо сылдьан дьон маннык аҕабын өйдүүбүн диэн этэр даже кыаҕым суох. Тоҕо диэтэргит, сэрии сылларыгар кини 1941 сылтан 46 сылга диэри Ньурбаҕа колхознай театрга артыыстаабыта. Артыыс буолан кини ону Ньурбаҕа олорон основном онно олорон биһиэхэ кэлэр барар эрэ этэ. Бу өттүбүт өрө Ньурба кыраныыссатыгар биһи олоробут, Хэпти Сунтаар уонна Ньурба кыраныыссатыгар онно как раз Ботомоой диэн үрэхтээхпит эмиэ. Бу өттүгэр Ыгыатты үрэҕэ, бу Аалан өттүгэр буоллаҕына Ботомоой үрэҕэ ону туораатыҥ даҕаны дьэ Ньурба улууһа саҕаланар. Ньурба улууһа биһигиттэн чугас, чем Сунтаарга тиийэххэ дылы. Онно буолла дьэ ол баран хаалар, ол театрга, ол сылдьан ото билсибитим ол эдэрчи киһи туойар ыллыыр буолла оччолорго артыыстаан араас оруолун бүтүннүү сатараалы кытары оонньообут туох да ойууну көрдөрөн кыыран уопсайынан артыыс артыыстаан онно улаханнык үлэлээн кини талаанын онно таһааран иҥэн дьэ онно сылдьыбыт кыаҕын көрдөрбүт быһыылаах ол Ньурбаҕа Ону кыра сылдьан өйдөөтөхпүнэ, биһиги ийэбит орто баай ыаллар кыыстара эбит, соҕотох кыыстара ордон хаалбыт эмиэ элбэх оҕоттон сэниэ ыаллар кыыстара бэйэтэ тас көрүҥүнэн наһаа үчүгэй дииллэр этэ били кырдьаҕастар биһи кырдьахпытына наар этэллэр биһи биэс эдьиийдии балысты кыргыттар баарбыт аҕабытыттан ону этэллэр бу кыргыттар олох ийэлэригэр ким да майгыннаабат Барбах Варя майгыннаах курдук буолан олох аатын дэһэллэр. Чаҕы курдук ийэбит буола кырдьыылаах харахтаах, киэҥ харахтаах уонна бары сырдык, сэмэй баҕайы бэйэтэ көрүҥнээх эрээри өйдөөх, мындыр баҕайы уус иистэнньэҥ буолан дьэ күнү били эбээбинэн иистэнэннэр Ньурбаҕа били болуоту оҥосто оҥосто Ботомоойуну туораан Ньурбаҕа баран сэрии аччык дьылларга сэрии дьылларга биһигини бурдукка атастаһар били малын-салын илдьэн онно кыра көмүстээх да буолуо дии саныыбыт төптө баайыаллар кыыстара буоллаҕа дии оҕотох кыыстара онон көмүһүн эҥин уонна малын-салын эбээбинэн ону-маны тигэннэр куобах тириитинэн ону-маны тигэннэр онно илдьэн ырыынакка атыылаан бурдук аҕалар буоллаҕа дии Ол бурдугу буолла биһиги дьэ иккилии буолан улахан ыарахан баа суорунаҕа тардабыт. Ол зерно бурдугу тардабыт, мэлий бурдук тахсыахтаах. Онтон ол эбэм, эбэм лэппиэскэ оҥорор, сиитэлиир эҥин. Дьэ туох да ырдаах операция өттө. Оннук ыарахан олоххо олорбуппут. Аны туран били хааһы буһараллар. Эбэм хааһы буһарар, Хааһыта убаҕас буолар киниэнэ. Ол бурдугун харыстаан элбэх бириэмэҕэ ыытаары, оттон харыстыыр буоллаа элбэх оҕо көрүн. Сэттэ оҕо хааллыбыт уонна ийэм оһоҕостоох хаалла аҕабыт арахсарыгар. Аҕыс буолан хааллыбыт уонна алтыаныттан тахсыбыт эбээбит баар. Онон 10 киһи, 10 тыынньа хаалан хааллыбыт. Олох просто на произвол судьбы диэххэ наада, нууччалыы эттэххэ. Хайдах-хайдах гынан биһиги ити сыллары, сэрии сылларын уонна сэрии кэннинээҕи аччык дьыл түспүтэ Сунтаарга сут дьыл буолбута. Тоҕо диэтэргит аһыҥа дэлби түһэн ааста. Туох да оһуобайдан онно биһиги кыра баҕайы оҕолор куйаабылынан аһыыка хомуйабыт, кыччыгый маннык лэппиэскэ оҕото бэстэллэр колхуостар, ону сиэрибит диэ. Кыратык маннык үөгэйинэн алгы үрдүн ыһыыллар. Дьэ ону сиэрэ биһиги эрэйдээхтэр ити куйаас да буоллун, туох ардах да буоллун, дьэ ол аһыыкалары кытары охсуһан колхуоска олох кырабытыттан оскуолаҕа киириэхпит инниттэн үлэлээбит дьоннорбут диэ. Ону ийэбит Барахсан дьэ ол оччолортон холбоско үлэлиир, бэ икки ынахтаахпыт, ол ынахтар ынахтарбыт үүттэринэн эҥин дьэ киһи хара буолан ол дьэ ону-маны мэнэйдэһэн иистэнэн эҥин ону-маны атастаһан дьэ аһаттахтар сиэттэхтэрэ дии киһи хара оҥортоон ийэбит барахсан дьэ биһиги олох просто киниэхэ биһиги үҥэбит сүктэбит просто сиртэн халлааҥҥа диэри махтанабыт Саамай таптыыр, саамай биһиги үйэбитигэр, санаабытыгар хаалбыт киһибит ийэбит барахсаны биһи хайаан саныахпыт суоҕай. Төһө батыһа сылдьар этигини булка-алка хайдах үөрэппитэй, онтон кэпсээн саҕалаа эрэ баһаалыста. Тэ биһиги төрөөбүт-үөскээбит дойдубут Бэдьээҥкэй быһыттаах диэн. Ыгаттаттан 9 километр тэйиччи. Ол Бэдьээҥкэй быһыттаах тоҕо тохтообута диир эбит буоллахха, саамай киһи олороругар дьон-сэргэ туохтууругар булта-алда барыта онно баар. Уҥа өттүгэр Ыгыатта үрэҕэ диэн баара. Ол Ыгыатта үрэҕэ туохта дьаха улахан балыктаах. Ону биһиги быһыт быһан балыктыыр этибит. Аҕам онно ол быһыт быһарга үөрэппитэ. Онно биһиги саба түһэн бары уолаттар, түөрт уолаттар этибит. Олор хаба түһэммит быһыт быһан балыктыыр этибит. Уонна оттон күөлү хаҥас өттүгэр Бэдьээҥкэй быһыттаах күөлэ диэн баар. Ол күөлүгэ куһа Эмиэ уонна улахан күөллээх ата, онно хоболоох ата, онно илимниир эҥин этибит. Миигин аҕам эрдэттэн бултуурга үөрэппитэ. Ол, ол курдук куска талаҕынан тиргэ диэни оҥорон кус, кус, кустуур этибит. Ол тиргэҕэ кустар иҥнэллэр этэ. Онтон Улахан Күөлүгэр аҕам миигин үөрэппитэ илимнииргэ. Онно илимнээн биһиги собо ну постоянно сиэнэ булдун-алтына онтон улааппыппыт кэннэ уолаттары бары саалаан булка-аска үөрэппитэ уонна бастакы утаатыгар биһи улаатыахпытыгар диэри кини илдьэ сылдьар этэ. Ол илдьэ сылдьан барытын сүбэлээн-амалаан хайдах гыныахха сөбүй, тугуй, ханныгый диэн мэлдьи сүбэлии сылдьар этэ. Онтон Арыылаах диэн сискэ сохсо диэни оҥорон биэрбитэ. Ол сохсоҕо туох баар сис куобаҕа, маһын көтөрө барыта баттатар этэ. Онон төгүрүччү кини булка туох баар тэрили барытын бастаан көрдөрөн, оҥорон биэрбитэ. Онтон биһиги уолаттар улаатан бараммыт ону саҥардан, туохтаан, онон бултаан-алтаан олорбуппут. Онтон аҕам күһүн оттон тайахтыыр этэ. Ол тайахтаан эмиэ ол туох эбинэр этибит. Онон онтон кэлин улааппыппыт кэннэ эмиэ тайахтыырга үөрэппитэ. Кыра сылдьан, кыра кылааска үөрэнэ сырыттахпына, ийэм били айахтарҕатар диэн былыр баар этэ айахтарҕатар диэн. Ону айахтарҕатарга икки кыра мииттэн олох кыра оҕолору Диматтан кыралары икки кыыһы салаасканан тиэйэн өрүс уҥуор олоробут ыгыаттаҕа олорор аҕабыт хаҥа кэргэнинээн Онно Төгүл уонна Күөгэйээнэ диэн оҕолор бааллар, хаҥа бастакы ол иккис кэргэнтэн бастакы оҕолор. Олор ол икки кыра кыыһы салаасканнан суһан ийэм илдьэн баран ааҥҥа анньыталаан кэбиһэр буолла уонна баран хаалбыт. Онтон буолла хоммуттар, хоммуттарын кэннэ аҕабыт сарсыарда туран туох диэбит. Бу дорбоҕор кыыһы дьиэтигэр төттөрү илдьиҥ, мөкүгүр кыыс хааллын диэбит. Оннук ааттаталыыр. Хахалыы барбытын олох хос-хос ааттаталыыр этэ. Дорбоҕор кыыс, Мэкигир кыыс эҥин оннук-маннык Диманы багдарыын диэн миигин хайдара сырдьыгына диир дуу, сабдьыгына диир дуу, туох эрэ диир аа түргэнин бэрт быһыылаах, ол иһин сабдьыгына диэбит быһыылаах. Ол курдук убайбытын ким диир этэй доҕоор, ой ким эрэ диэн. Чоҕуочум Марыынаны балыһыат диэн итинник барыбытын хос ааттыыр. Эттэ. Вера диэн эдьиийдээхпит быраас заслуженный, ону хаҥкый диир. Туохтан таһаарарын олохпут бүппүт туохтан таһаарарын эттэ. Барыта итинник. Ону ол торбоҕор кыыһы хаалларыҥ, мэтиллирин. Ону ол торбоҕор кыыс ытаан тоҕо барбыт. Мама диэн ытаабыт. Ону иккиэннэрин илдьитилээн диэбит. Иккиэннэр төттөрү алааска охсуһаннар илдьибиттэр. Илдьэн онно туохха мас кыстыырга илдьитилээн уурталаан кэбиспит. Ол ким эрэ аҕабыт дуу, киммит дуу. Ону биир киһи кэлбит дэриэбинэ. Хайа ити кыргыттаргыт ыт-ыыталлар тоҕо маска таһааран бырахтыгыт диэн киирбит арай. Ону тахсыбыттары кыыс ону ытаһа олороллор үһү. Ол курдук онтон отону хас төһө буолан баран билбэппин. Ийэм аны миигин ыытта. Мин оскуолаҕа үөрэнэбин кыра ханнык эрэ үһүс эҥин кылааска үөрэнэбин быһыылаах үһүс үһүс кылааска эҥин буолла. Иккискэ бүтэрдим. Үөрэнэ сылдьаммын арай уонна буоллаҕына дьэ аҕабар ыытан кэбистэ. Биир сыттыгым манна нотуруускалаан кэбистэ уонна аҕаҕар бар диэтэ. Уонна мин хайыахпыный бардым. Эбэ аҕам биэрдэ уонна киирэн хааллым. Онно олордум. Өр соҕус олордум кинилэргэ. Онно төгүл төгүл көтөхпүт оҕом. Үгүс ыарахаттар, этиргэн баҕайылар, нэһиилэ кыайабын, кыра баҕайыбын бэйэм иккис хаһыс да кылааска үөрэнэр оҕолорум. Алтабыр оскуолаҕа киирбитим. Сэттэлээх, аҕыстаах оҕобу этиргэн баҕайы буола нэһиилэ кыайабын. Күөгэйэни эмиэ этиргэн баҕайы. Икки оҕону көтөхсүбүтүм. Вот, уонна ити оҕолору үөрэппитим. Ону билигин буоллаҕым төгүлү миигиттэн аҕа курдук аҕа диэн биир ким эрэ инньэ диэн ыйытан эрэр этэ. Дьикти баҕайы. Ата эн аҕаҕын хайдах өйдүүгүнүй? Э мин аҕа ачаа кыыһа этим. Аҕа кыыһа аатырар этим. Онон олох оҕо эрдэхпинэ мээ түһэҕэр олорон туойар, эҥинниир этэ. Манна оһох иннигэр олороҕун, оһох умайар ба, онно ол иннигэр олордон түһэҕэр олордон эрэн туойар этэ. Ону мээр өйдүүбүн. Ото аҕа кыыһа диэн аатырар этим мин. Онон билиһин ханаабыппын ыйытар эҥин этим. Ону өһүргэммэт гыммат эппиэттиир эҥин этэ. Холобура тугу? А то ол бу бытовой. Аа, ону мен ону маны хаҥырар буоллаан. О дьэ күнү хомойоро диэн мэлдьи мин туохпар биир даҕаны талааннаах ыллыыр-туойар киһи уһуох диэн хомойор этэ. Ол баар этэ. Ону мин этэр бу этэ мин оҕом туойуоҕа диэн. Чэ ону маны баллырга олорума диир. Инньэ диир этэ. Аха. Кини итинтэн кырдьык хомойор этэ. Биир иһин элбэх оҕолоохпун даҕаны биир да оҕоҕо талаан суох диир этэ. Кини тоҕоро онно хомойор этэ. Ол баар этэ. Ото баҕар сиэннэригэр бар буоларый? Билбэтим пока биир да иһиэҥэ баар диэн аҕам бырааттаах Киргиэлэй да ол киһи эрдэ суох буолбута. Быарына эдэр сааһыгар. Ону ол өссө сорохтор ити биһиги диэки олохтоохтор үҥкүү тыла этэринэн эҥиннэн эргэттэн ордук этэ диэн ааттыыллар. Ону черт билэн. Э, ол быраатын диэ. Ол быраатын Киргэлэйи. Ол эмиэ ол он Киргэлэйиҥ эмиэ ити Арсен Киргэлэй уола. Арсен Сибиэрэп Киргиэлэй уола. Матуруона диэн эдьиийдээх этэ, ол эмиэ суох буолбута, ол эмиэ туойар ыллыыр этэ. Эмиэ үҥкүү тыла этэриҥинниир этэ. Матуруона кимиэхэ Ньурбаҕа Ньурба оройуонугар олорбута Чаппан ким эрэ диэн этэ. Чаппанда диэн буолуо. Суох Чаппанда диэн буолбатах, атын тыатын диэккичэ. Уонна Николай диэн баар этэ. Ол туох Суруйар гынар этэ. Кини били аҕалара, ийэлэрэ суох буолбутун кэннэ детдомҥа иитиллибиттэр. Николайын детдомҥа иитиллибит бу. Олох да Иркутскайга эҥин кэлин улаатан баран бу хахайытын булбута. Маҥнай хахалыы үчүгэйдик билбэт да курдук этэ. Онтон кэлин билэр буолбута. Аһаа. Онтон ити кимиэхэ Кэбээйигэ промышленнай диэҥҥэ Олорбута билигин туох да диэн этэр кыаҕым суох. Баара да суоҕа дуу. Мотуруона суох буолбута, ким Арсен эмиэ суох буолбута. Аһаа. Ото биһиги иһин элбэх этибит даҕаны билиин икки буолан хааллыбыт. Туяра Сергеевна судьуйа, Верховный судьуйанан үлээбитэ уонна наһаа ирдэбиллээх, чиэһинэй уонна наһаа билиилээх этэ. Овсенен биһи иккиэн наһаа үчүгдүк дьүөгэлэспиппит. Кини күрдүөрэхтээх этэ. ЯГУга тугу нуучча тылын уонна Свердловскую юридическай бүтэрбитэ. Уонна оттон Ылдьааны кытта эмиэ бииргэ үчүгдүк алтаспыппыт. Кини журналист буоллаа дии. Онон биһи наһаа уопсай тылы булар этибит. Олох. Оруобуна мен Хунтаарга командировка бардым, ону Ылдьаа Сергеевичке эттим. Ылдьаа манна тылбаастаа диэтим. Ону кини этте. Аҕай хаҥала. Бастаан уонна бүтэһик тылбаастыыбын бэйэн хуруйаар диэтэ. Ол тылбаастаан биэрдэ. Онтон хонно тута таҕыста ити передовицаҕа культурно-спортивный комплекстар тустарынан этэ. Тонтолон учулу хуруйдум. Улустарынан иин нэһилиэктэринэн иин элбэхтэ сылдьар эбит этэ дии. Ити ону эн өйдүүгүн дуу, баран хаалар өйүҥ буолара дуу? Ээ, өйдүүр буоллаҕым дьону. Туохха ото Москваннаан игиннээн уонна ити били биһи кырабытыгар иһин балайым улааппыппыт кэннэ уончалаах айын быһыылаах этибит. Онно ити турнин диэн эҥин хомусчут эҥин баарбат. Лука Турнин. Аха, олору олору хомуйаннар Москваҕа диэннэр ити Архангельскайынан эҥин туохтаабыттар. Ону кини от отко киирээһин буолбутар аҕабыт туох этэ. Маабытын кытары биһи бэйэбитэр оттуур этибит. Онтон ол отту һыртахпына бүтэн кэлбитэ. Ону өйдүүбүн. Уонна ото оһуор үҥкүүтүнэн элбэхтик сылдьыып ба. Уонна кини бардаҕына кэллэҕинэ мэлдьи кэһиилээх буолар этэ. Дьэ хампыа этэ, оҕо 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 курдук кыра таҥас эҥин те ону маны иһин биир Көннөрү олох сылдьыбат этэ. Бээ, туом кэһиилээх буолааччы. Ону мээр өйдүүбүн. Ото Москваттан кэлэн баран тугу эмэ кэпсиирин өйдүүн дуу? Бу оҕону улаханнык биһиэхэ тугу да кэпсээбэт этэ ол туоҕун. Ол бэйэтин айар туоҕун биһиги онно улаханнык сыстыбат да этибит. Оннук улаханнык интириэһиргээбэт эҥин этибит. Интириэһиргээн ыытарбыт эбитэ буоллар, может быть, Кэпсиэ эбитэ буолуо диye. Кэпсиэ эбитэ буолуо. Ону буолан биһиги улаханнык интириэһиргээбэт этибит. Бардаҕына хайдаар оннук таһынан курдук этибит. Биһиэхэ бары бэйэбит испитигэр төгүл эрэ институт культуры бүтэрбитэ уонна музыкальный бүтэрбитэ уонна бары туһунан специальностаах буоллахпыт дии. Мин инженер-строитель этим, Туйаара юрист, учуутал үөрэҕин бүтэрбитэ уонна Свердловскайы бүтэрбитэ, юридическайы. Илья Илья буоллаҕына маннааҕы университетты бүтэрбитэ, хаха тыл журналиһынан үлэлээбитэ. Хэмэн буоллаҕына Маны эмиэ Якутскай бүтэрбитэ, туох учуутал үөһэ ааһыгар уонна оскуола дириэктэрэ Нина Типоетова кини образование сылдьыбыта. Хиэнэкэ Метини Новосибирскай бүтэрбитэ. Нижний Тагилга бүтэрэн баран үс сыл үлэлээтэ да дуу, онтон кэлбитэ манна. Кини кандидатскайын көмүскээбитэ Хиэнэкэ. Онтон Марыына Благовещенскай медицинскэй институту бүтэрбитэ. Онон иһин бары үөрэхтээх этибит. Оннук эбит. Кини уһанар этэ. Эһэм, хос эһэм кыыла хоноһо туох да дьаҕайдаах уус киһи. Соҕотуопка бэлэмнэтэлээбит этэ, устуул, ыскамыайка ааҕын. Ону кини уһанар этэ. Уус, алдьархай уус. Биһиги дьиэбит тэрилэ бүтүннүү ыскамыайкабыт, остуолбут, устуулбут барыта аҕам оҥоһуга. Онон кини уус. Билигин тоҕо эмэ баар дуу кини оҥорбута? Вот это музейдарга баар. Музей Ыгатта музейа баар. Элгээйи музей музейдарга баар уһаммыт туохтар бүтүннүүтэ. Туох баар туохпутун биһиги туран биэрбиппит музейдарга малбытын-салбытын. Эргэ Афанаевич аҕата Кыыл Охонооһой мас ууһа, тимир ууһа, көмүс ууһа. Ол ону удьуордаан Эргэ Афанаевич эмиэ мас ууһа. Ону буола кини бэдьээҥкэй быһыытаах үүрбэһил олороллоругар тыа иһигэр хантан туттар да иһэ иһин даҕаны уох буоллаҕа дии, мал да уох буоллаҕа дии. Ол иһин туох баарын бүтүннүү бэйэтэ оҥорор. Ол ити Ылдьаа уол Ылдьаа ахтыытыгар баар дии мин аҕам аһара мас ууһа наһаа кыһыл өр баҕайы быыччыктаан оҥорор этэ дии. Кини оҥорбут маллара барыта били аан дойдунан сылдьар, һирбэҕинэ сылдьар буолла, ону көрөр буолла дьоннор хайдах маллаахтарын маллаахтарын кытта. Көрө бу ыскамыайкатын бастаан кэпсиэххэ, бу ыскамыайка дьэрэкээним көрүҥүтүй. Көрө дьикти. Көрү. Бу муннаҕына ботуруон, ботуруон тимирэ көрүй. Бу ботуруон тимирин чөй баҕайытык маннык бу хаайан орнамент курдук оһуордаан оҥорбута көрүҥүтүй. Хоту уонна буоллаҕына урут туох уох станок иһин диэн уох барыта быһах барыта үгэ буллаа дебатта. Онон кыһан оҥорорбут. Бу кыһан оҥороһун барыта бу көрүҥүтүй атаҕын иһини. Көрөр аны талах эбит көр бу. Бу буоллаана били хаа туоҕа. Ботуруонун киэнэ. Дьону бу үчүгэй баайдык быһаайталаан бу киэргэл курдук оҥорбут батта. Аны буруна уруккулар була барылара буллаҕына мебеллэ барыта хара кыраасканнан кыраасканан. Бу буолла бу кэлин араҕааны хоппуттар. Ити итинник гыммыттара оччо да уох. Аны туран буллана оҕонньор дьэ бу бу хаһан Бу чууккаттан хаһан Оноргу яаннах. Бу буоллаҕына кириэттэн хаһан көрү бу алларатын көрүөххэр. Ити. Бу буоллаҕына уһун атахтаах кириэһилэн оҥорбут эп. Биир атаҕы тостон хаалбытын иһин бу маннык тэҥнээн тэҥнээн оҥорбуттар. Манна оҕонньор манна олорон дьэ били этэргэ дылы оһоҕун иннигэр олорон табаахтыыта табахсыт этэ. Он табахтыы Олорон төһөлөөх онуман токуйдуура айымньытын даҕаны кини токуйдуура буолуо буоллаҕай. Бу буоллаҕына биир даҕаны оскуомата да туһаҕа да уһуох барыта бу маһынан. Ону була били тостубутун бииринэн биһи туохтаабыппыт, оскуомалаабыппыт мантыката была ынах тэриитэ. Ынах тириитэ Ынах тириитэ бу. Складной. Складной, ну табатын ырҕатыгар кини ону ууран ээһэн баран хаһан бары тута сылдьан олорон киирэн отуутугар да ханна да ханна бултуур да тугар отуутугар иин киирэн туттар эбит. Аны турун буллаҕына Мындыр толкуй дии. Туох баар малын барытын итиннэ кири ол туох баар ыскамыайка баар. Ол ыскамыайканы эми ону бана биэрэ Хэмиэдэмнэ этэр буоллаҕа дии. Вера Сергеевна дии. Сергеевна. Мила Ярославскай музейга 15 сыллаахха, 2015 сыллаах быыстапкалаатахпыт оны кэлэн ахтыы оҥорум. Любовь Николаевна, бу күөх кырааскалаах ыскамыайкам баар дуо? Ээ, баар диибин. Баар бөҕө бүүс бүтүн туран. Тыый биһиги онно олорон бүтэр оонньуур этибит, эппит баҕай буоламмыт. Дьиэбит кыараҕас буолан дии. Ону ону үсиин буолан утуйар этибит ээ дии. Дьиэ баайдык. Аҕам туохтуур биһигини утуталаан баран киэһэ мин ону оҕо эрдэхпинэ өйдүүбүн. Утуталаан бараннар маама суруйар этэ, аҕам хаҥарар этэ, хаҥарар этэ. Ону маама суруйбутун кэнниттэн суруйан бүтэ төһөнү эрэ суруйаллар быһыылаах этэ. Онтон маама аҕам биэрэр, аҕам истэр этэ, оннук гыналлар этэ. Кини айымньыларын отоол маама суруйар этэ. Онно биһигини күнүс суруйбаттар ба киэһэ бу. Онно биһигини утуталаан бараннар, ытыаттаан бараннар онно били чуумпуга суруйаллар гыналлар этэ. Маама мэлдьи оннук гынар этэ. Оччоҕуна ити наар туойа сылдьар этэ да дьиэтин иһигэр? Ээ, уох мээнэ туойа сылдьыбат этэ. Ээ, аа. Редко били холо буоллаҕына, иҥнээтэҕинэ. Аха. Уонна күһүн буолла да аны бэһээт тайахтыы барар этэ. Ол хокуон курдук этэ. Ону өйдүүбүн дьэ онно эрдэттэн бэлэмнэнэн дьэ ыһык эҥин оҥорон маама биһиги элбэх табалаах этибит. Табалаах? Табалаах этибит. Аҕам маҥнай ултууһу дьарыгар кыдьан баран аттаммыта. Биһиэхэ сүүрбэччэ арааһа таба баар быһыылаата, сүүрбэттэн тахха дуу. Табалаах этибит. Онно били Хайылыктаах айын бу. Ону били кыһын көрөбүт гынабыт отаманы аҕа дьиэ таһыгар аҕалаҕын иидьэҕин эҥин ону ыыталыыгын эҥин тэһоннук. Ээ биһиги элбэх табалаах этибит. Ынаҕара бу ынах ото ыганнар икки ынахтааххын. Ол чуоккай бу. Уонна идэһэлэнэр курдук эмиэ то улаатыннарар буоллаҕын. Уонна о таба баар этэ биһиэхэ. Хойукка дылы баар этэ таба. Аха. Онно Нэлэгэр диэн сир баар этэ. Онно төгүл биһикки бараммыт түптэлиир этибит айын. Онно хотонноох этэ, урут пиэнэ турбута. Ол онно мин табаны табаны биһи хас сааспытыттан баар буолла этэй? Чэ арааһа алталаах илтэлээх эрдэхпититтэн баар буолбута. Онно били табалаах дьонтон таба ылан эккэ туохха ылбыттарын билбэппин табаланан онтон чэ табаламмыта. Ону хайдах аһаталлар этэй? Ото ыытан ааһар бу. Онно чугас биһитэ онно лабыктала иһииллэр бу. Ону күн аайы көрөҕүн, били ыһыллан бөрө иһиэбэтин ыһыллан хаалбатыннар диэн. Хайыннары, күһүннэри ону көрөҕүн. Уонна кыһын эмиэ аҕала дьиэ таһыгар аҕалтыыгын гынаҕын онно. О кимиэхэ биһиги быһыттаахха олордохпут дии, онтуҥ дэриэбинэттэн балай эмэ. Тэйиччи. Тэйиччи. Онно били маҕаһыыҥҥа кыһын барар буоллахтарына от таба таба ыарҕатын табаны көлүйэннэр онон бараллар этэ. Оннук сылдьаллар этэ. Кини талаана хайдах даҕаны сурукка кыайан тиһиллибэккэ сылдьыбыт. 1939 сыллаахха били Советский Союз суруйааччыларын союһун чилиэнэ буолар. Ол аата кино айымньытын все же это отут сылларга Советскай бириэмэҕэ билбиттэр. Ол иһин бу үөрэҕэ суох тыа булчут оҕонньору тоҕо кинилэр союз кылыахтарай, мэнээк киин ылбаттар. Онон кини чахчы биллибит буолан били ылаллар. Аны 1964 сыллаахха литературнай энциклопедияҕа киллэрэллэр бу мин аҕабын. Кинини туох диэн онно уһурулла сылдьар. Певец-импровизатор, олоҥхосут сказитель диэн. Көрүүтү сүрдээх улахан туох дьыала мэнээх киһини эмиэ киллэрбэттэр энциклопедияҕа, тем более Советского Союз литературнай энциклопедиятыгар. Ити улахан чахчы биллибит талаан буолан онон киллэрэллэр диэммин сылыктыыбын. Историк даҕаны музыкант да идэлээх киһи быһыытынан бу холобур Сергей Афанасьевич Зверев музыка эйгэтигэр кылаана хайдах тугун бэлиэтии көрөҕүн? Онтон Ньыллааны бэлиэтээн аһарыахха наада ким Марк Николай Жирков оруолун. Кини буллаҕына өссө 1904 сыллаахха бу оччолорго Дьокуускайга үлэлии сылдьар суруйааччылар уонна идэлээх дьоннор балетмейстердар, фольклористары түмэн Бүлүүтээҕи экспедиция диэн тэрийбит. Ол онно дети Бүлүү эргин улуустарын кэрийэ сылдьаннар норуот ырыаһыттарыттан араас тойуктары, үҥкүү туохтарын хамсаныыларын, оһуохайдарын устубуттар. Ол ороттон саамай элбэх материалы бу норуот ырыаһыта Сергей Афанасьевич Зверевтэн уһулан ылбыттар. Ити сүтүрдүнү сыллаахха Холобур, Бүлүүлүү оһуохайы, холобур, Өлүөхүмэлии оһуохай тэтимин да матыыбын. Аны буолан Каренин диэн балетмейстер баар этэ, манна бу биһиги музыкальный театрбыттар үлэлээбит. Кини буоллаҕына бэйэтин эйгэтигэр сыһыаннаах холобур үҥкүү туохтарын хамсаныыларын, араас хамсаныыларын бу Сергей Афанасьевич Зверевтэн устан ылбыт. Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл уол айар үлэтэ Саха сиригэр музыка билимэ сайдарыгар улахан суолталаах. Ол курдук 1904 сыллаахха саха бастакы хампаһыытара, норуот ырыаларын хомуйааччы, чинчийээччи Март Николаевич Жирков Сергей Афанасьевич Зверевтэн сүрбэ биэс норуот матыыбын нотаҕа түһэрэн турар. Бу материаллар билигиҥҥэ дылы музыковедение саха норуотун ырыатын-тойугун үөрэтиигэ сүдү улахан материаллар буолаллар. Дьэ ол устан ылбыт материалларын этэргэ дылы били ыланнар, хомуйаннар аны 1904 сыллаахха алтынньы ыйга Саха СССР туох народнай комиссардарын сэбиэтэ де билиҥҥинэн правительствотын уурааҕынан бу хас да киһилээх туох айар бөлөх тэриллэр. Бу саха искусствотыгар, саха культуратыгар аналлаах улахан музыкальнай айымньылары туохха оҥорууга Москваҕа уонна Ленинград куоракка бу комиссия. ыыталлар. Творческие бригады диэн нууччалыы да урулла сылдьар ол указка бирикээскэ. Ол биригээдэ халайааччытынан композитор Марк Николай Жирков анаммыт. Ол комиссияҕа өссө бааллар эбит Василий Местников режиссер, Илья Чаҕылҕан поэт, Яким Избеков артыыс Устаах Избеков, Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола норуот ырыаһыта, Суорна Моллоон баар эбит. Дьэ ити бөлөх буоланнар кинилэр бу Москваҕа айаннааннар оччотооҕуга үлэлии-хамсыы сылдьар профессиональный композитордары көрсөннөр бу норуот ол били хомуйбут фольклорнай экспедиция материалларыттан олоҕуран хас даҕаны улахан формалаах музыкальнай айымньылары суруйарга дьэ үлэлэһэллэр бары. Аны буоллаҕына ити дьоннор, ити ааттаммыт бу ити биригээдэ дьонноро бэйэлэрэ тус-туспа били туохтаах сыаллаах-соруктаах айаннаабыттар. Холобур, Илья Чаҕылҕан тылбаасчыт быһыытынан да уонна либреттист быһыытынан холобур кини Сыгый Кырынаастыыр диэн саха иккис оператын либреттатын суруйбута онно сылдьан да уонна сахалыы ырыалар сүүстэн тахса сахалыы ырыалары подстрочник били нууччалыы тылбаастаан били нуучча композитордара үлэлэригэр били чэпчэтэн кинилэр били обработкаларын оҥороллоругар кини холобур оннук сахалыы ырыалары тылбаастаабыт да. Онтон булаана Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола кини улаана бастатан туран норуот бу норуот айымньыларын да билэр да фольклорун билэр киһи быһыытынан сылдьан киниттэн биир үксүн холобур үҥкүү туохтарын ылбыттар. Хамсаныыларын, сахалыы үҥкүүлэр туохтарын матыыптарын ылбыттар да. Холобура буоллаҕына, ол Москваҕа сылдьан, ити холобур Николай Жирков отчуота бар Национальный архивка. Ол онно сурулла сылдьар бу Сергей Афанасьевич Зверев тугу үлэлээбитин үлэтин түмүгүн да. Ол онно кини холобур суруйар Советский Союз государственный ансамбль танца народов СССР диэн баар этэ. Аатырбыт Игорь Моисеев салайа дьута өр сылларга СССР народун артыһа. Кинилэр холобур Зверевтэн хастаҕаны үҥкүүнү устан ылбыттар. Үҥкүү хамсаныыларын сахалыы да холобур онно хоту үҥкүүтүн киллэрбиттэр да, өлүөхмэлии оһуохайы киллэрбиттэр да, оһуокай, оһуокай араас туохтарын тэтимдэрин киллэрбиттэр да. Ол кинилэр туохтарыгар фондаларыгар киирэннэр кэлин бу ол улахан ансамбл да Моисеев салайааччылаах ансамбл бэйэлэрин репертуардарыгар холобур ол онтон ыланнар туһанмыттар диэн хэпте. Оннуттан кинилэр осайынан бу норуоттар туохтарын үҥкүүлэрин үөрэтэр дьоннор бол интерестээх дьоннор буолла. Ол осайынан Россия искусствотыгар Сергей Афанасьевич кылааттаах диye Кылааттаах бэйэ буолла ди кини именно бу саха норуотун ол онно билиһиннэрдэҕэ ди маннык үҥкүүлээхтэр диэн саха норуота диэн. Хэпте. Холобур ол ансамбл араас номук үҥкүүтүн үҥкүүлүүр буоллахтара ди. Кол хэбиэскэ саҕана биһиги хаста омук холбоһон олордохпут ди 15 союзный республикада ол быыстарыгар бу ити республикалар быыстарыгар араас элбэх сүүһүнэн араас омуктар олордохторо кинилэр үҥкүүлэрин кинилэр ыланнар холобур бэйэлэрин репертуардарыгар киллэрин истэхтэрэ дии ол курдук эмиэ олор быыстарыгар бу Сергей Зверевтэн сахалыы үҥкүүлэри ыллахтара дии Тоҕо олоҥхолооботоо диир буоллахха сэрии бүппүтүн гына сэбиэскэй былаас саҕана олоҥхону алдьархай туохтууллар этэ диир абааһы көрөллөр этэ диэн. Ол иһин мин олоҥхолооботоҕум более-менее туох оҕуһунан оһуохайынан барбытым диир этэ. Оһуохай даҕаны киэҥэ-куоҥа, тыла-өһө олоҥхоттон туох да итэҕэһэ диир этэ. Ма кини да олоҥхотун ситэрбэккэ суох буолбута. Ол Кини ыалдьар кэмигэр икки олоҥхону бэлэмнээн баран ыҥыттара сатаабыта министиэристибэттэн кэлиэх буола-буола кыайан кэлбэтэхтэрэ. Хата ити Кыыс Кыыдаан диэн олоҥхону аҕам ансаамбыллара буланнар ити балет спектакль оҥорбуттара мин улаханнык махтанабын. Ити салайааччы Саргылана Борисева уонна музыкальнай руководитель Николай Петров уонна режиссер Сергей Потапов. Онон хата мин аҕам Кыыс Кыдаан диэн олоҥхото ол спектакль буолан бу аан дойдуну бары кэрийдилэр, гастроллаатылар. Онон улахан махталлаахпын кинилэргэ. Биһиэхэ Суруйдум Зверев диэбит гынан баран, кини үөрэҕэ суох быһыытынан все-таки Федора Ивановна суруйбута буолуо. Автобиографията баар, 1956 сыллаахха толорбут. Онно кини суруйарынан 1891 сыллаахха төрөөбүтүм диэн. Олох ити Ойуунускайдааҕы кытта почти тэҥ хаастыы киһи. Уонна буоллаҕына 1968 сыллаахха кини аҕыс сааһын көрсө манна Президиум Верховного Совета улахан уураах таһаарбыт эбит. Ол уураахха этиллэринэн буоллаҕына кинини грампластинкаҕа устуохха диэн, киниэхэ икки араас көстүүм тиктэриэххэ диэн. Аны туран буоллаҕына онно этиллэринэн Хыантыртан кинохроникаҕа киинэ устуохха диэн кини туһунан. Ол туолан 1970 сыллаахха кэлэннэр Илин Сибиир студия кинохрониката кэлэн кини туһунан биир чаастаах киинэ устубуттара. То онно ол киинэни быйыл ити 125 сылыгар анаан ыһыахха дьэн ити аудиовизуальнай киин үлэһиттэри көрдөрбүттэрэ биһиги эмиэ бассаадьыыппыт. Онно дьэ кини тыыннааҕа, кини Саха сиригэр бу маннык улуу киһи олорор диэн наһаа үчүгэйдик устубуттар эбит. Автобиографиятыгар кини суруйарынан 1914 сылга дылы атах балай сылдьыбытым диэн суруйар. Водойба бириискэтигэр тиийэ сылдьыбыт эбит. Бүлүү туох баар улуустарын барытын кэрийэн үлэлээбитим диэбит. Тоҕо диэтэххэ, оттон тулаайах хаалбыт. Онтон 1914 сыллаахха дьэ дойдутугар төннөн кэлэн кэргэннэнэр. Кэргэннэнэн баран дьэ уонна өссө Ыгыатта холкуос председателинэн кытта үлэлиир. 1944 сыллаахха Ньурба холкуоснай театрыгар артыыһынан киирэн үлэлээбит эбит. Уонна дьэ 44 сыллаахха бу манна музыкальнай театр консультанынан эмиэ үлэлии сылдьыбыт. Уонна 47 сыллаахха били Москваҕа баран тойуктуур. Улахан Москва, улуу Москва тойуга диэни итиннэ Сталиҥҥа хуруктарыгар Москва олохтоохторо ол кини тойугуттан нууччалыы тылбаастаан кытта киллэрбиттэр эмиэ бу хуруллар бу суоруна моллоон инньэ диэн эмиэ хоруйар. Бу курдук биһиги биэриибитин таҥар кэммитигэр элбэх сэдэх матырыйааллары, устуулары архыыппыттан булабыт. Саха телевидениетин көмүс фондатыгар республика народнай поэта Петр Николаевич Тобуруокап уонна Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уолун кэргэнэ Федора Ивановна Федорова интервьюлара хараллан сыталлар. Бу 2000 сыллаахха Сергей Афанасьевич төрөөбүтэ 100 сылыгар кини бииргэ төрөөбүтэ Григорий уола Арсен Григорьевич Зверев бу кылыһах диэн биэриитигэр анаан устубут интервьюлара билигин биһиги көмүс фондабытыгар харыллан сыталлар. Бу Арсен Григорьевич оттон биһиги телевидениебитигэр өр кэмҥэ ситиһиилээхтик киинэ операторынан, кэлин редакторынан үлэлээбитэ. Сергей Афанасьевич Звереви биирдэ Дьокуускай куораттан дойдубар Үөһээ Бүлүүгэ, оччоҕо Бүлүүгэ түһэрэртэ самолет, Бүлүүгэ самолетунан көтөөрү аэропортка олордохпуна, ити Москва куорат 800 сылын туолар сыла этэ. Онно арай Сергей Афанасьевич дьэ үөрэн-көтөн ахан пуорка киирэн кэлэн миигин кытта илии тутуһан дьэ кэпсэппитинэн барда. Оччоҕо көрөбүн, истэбин, барытын киһим хүрүгэтэ наһаа көтөҕүллүбүтүттэн бэйэм даҕаны долгуйдум, бу мээнэҕэ өрө көтөҕүллүбэт киһи этэ, уонна баран хайдах мыылланным үөрдэ диэн. Ону киһим кэпсээтэ. Дьэ Петр Николаевичтиин бүгүн миэхэ улахан дьоллоох, үөрүүлээх күн буолла. Улуу Москва туһунан суруйбут поэмабын суруйааччылар союзтарыгар тиийэммин ааҕан биэрдим, аахтаран биэрдим. Кэргэнэ ааҕан биэрбит. Ол ааҕан биэрбитигэр бука бары тыстарын таһынан бараннар, Ол, ол дьыл Москва 800 сылын туолуутугар аналлаах литературнай ардыыларга куонкурус бөҕө бара турар этэ. Олор ол суруйааччылар дии. Бу биһиги айымдьыбыт диэн таах киирбит. Бу Сергей Афанасьевич диэнэ хаамай достойный уһулуччулаах эбит диэн төттөрү манна килэттириэ уктуталаабатылар. Дьэ бу онтон наһаа үөрдүм дьиктиргээтим. Бу хайдах курдук дьиктиний, хайдах курдук кэрэний. Ол Москва 800 сылын туолуутугар суруйбут хоһоонуттан Москва олохтоохторо оччотооҕу оччотооҕу кэмнэргэ улуу дьонор Сталиҥҥа эҕэрдэ суруктарыгар онтон кииллэнэннэр туттан тураллар. Онон бу Москва диэн аан дойду дорҕоонно охсор куолакала кини куолаһа буолар иһин диэннэри киллэрбиттэр этэ. Дьэ, кырдьык даҕаны Сергей Афанасьевич ол курдук бэл оннук улуу историческай кэмнэргэ мүччү сатаан тутуллубат айымньылары биэрэн кээспит сүҥкэннээх улуу киһи эбит. Ону ол үөрүүлээх түүнүгэр көссүүппүттэн билигин даҕаны үөрэ-көтө долгуйа ахтар. Ол онно олорон ити ол улуу Москубаны биһиги хоруйбуппут. Ол Дьокуускайга олорон? Дьокуускайга олорон. Саҕалааһын онно хааланна? Хаҕалааһын онно хаҕаламмыта. Онно сууп диэн туох искусство министрэ баар этэ. Ким сууба эбит поэмма. Оччо аата оҕолон билбэппин да. Онтон ол онно хаҕаламмыта ити Георгий Митрофанович ону консультант быһыытынан оҥорбута. Онно оччо ото киэһэ төһө түбэһэринэн онно суруйабыт. Биһиги хоһу бас билэбит. Онно киэһэ арыт Тарас Павловскай киирэн аахтарар. Ону ол биирдэ аахтарбытын Ленин мавзолейын көтүтэн ааспыккын диэбитэ. Оччоҕо Ленин мавзолейа оһоҕоно сэрииһэҕинэ кэнниттэн төрдүһэттэ сыллаахха ол хабыллан турбут. Чэ, уопсайынан кини онно сылдьыбатах. Онон ол суруйбатах ата, ону кэлин киллэттэрбитэ быһыылаах баар этэ. Онно онно аахтаран, онно ол сыл онно таһаарбыттара өссө. Ол ай ити айымньыны. Кини айымньытын суруйарыгар уопсайынан ото ол кини туойар идэлээх. Тылынан буолбакка туойан. Туойан. Ону буоллаҕына ол миэхэ суруттарарыгар ити холобур үҥкүү тыла этэр киһи баар дии. Үҥкүү тыла этэр киһи курдук этэн биэрэр. Хаама сылдьан. Ону мин устабын. Ол оччотооҕу маннык лаампа да суох кыраһыын уота Оччоҕо оҕолор кыралар даҕаны үксүн киэһэ эҥин түүн суруйар этибит оҕутуйбут ыҥырна. Уонна ол авторучка кэлиэтэ харантаа эҥин ол буолдьа чэрэлиини бүрүү эҥин. Дьон ол киниэнэ хахатын тыла элбэх буолааччы. Ол мин тылын үксүн билбэт буоллам. Оннук. Ээ диэбэппин. Арыт быһа таайа хоруйабыт, арыт көтүтэн ааһабыт. Ону ол ааҕарбытыгар көннөрөбүт. Ээ, кэнники. Кэнники. Ээ, диэтэхпинэ били ол хитимэ быстаҥ аалар, онон бутуйаҥ ааһаҕын диэн ээ дэппэт. Ээ, хос ыйыттарбат. Хос ыйыттарбат. Ону ол ити учуутал дьыктаанын курдук буолбатах. Туох оҕо этэ. Кытаанах оҕус. Олус боростой буолбатах. Ону ол уута кэлин үөрэнэн иһин суруйар буолбутум. Маҥнай ол ити кулун кугаһыттааҕы суруйбуппут. Кулун кулустууру. Аа, кулун кулустууру. Онтон ол Аргыый Куоркиевич кэлбитигэр ити ол мин дьолбор төрөөбүт диэн эмиэ суруйбуппут. Ол Аргыый суруйар этэ. Ону хаадьаан мин эмиэ суруйабын. Аны ол архивын аахпат туос кэлэҕэй. Айтаарбыт диэри дуу кэлэҕэй дуу. Миэхэ аахтараллар. Ол ити манна бөктөҥ олорон өссө ону суруйбута. Архивын ыла Сунтаарга учууталлыы кэлэ сытта ол бириэмэҕэ. Ол кэлэ сылдьан кэлэ сылдьыбыта биир ый буолбута. Онно суруйбута. Онно тоол атын айымньыларын тоол хуорун да кэлэ сылдьыбыта. Баһылайап кэлин ити туохха Мииринэйгэ бараары эмиэ кэлэ сылдьыбыта. Онно ити ол бадаа уох кудулуну хуорун суруйбута быһыылаах. Ол үксүн. Онно ол Улуу Ленин төрөөбүт Мин уруйдуубун диэни уруйбуппут. Тойугу. Тойугу. Аа. Уонна мэҥэлэр быһыттарын уруйбуппут. Ото биһиги таахтаан иһинэ кэлин Кытай туһунан суруйуу таах хаалбыта. Рукопиһа да хаалла ол аатар. Били Кытайы кытта өстүспүттэрэ дии. Аа, иистээҥин. Иистээҥҥэ кинигэ таһаарбат буолан хаалбыттара. Кини олоҥхону суруттара баҕалаах этэ. Ону буоллаҕына олоҥхону мин кыайан суруйбат буоллаҕым. Уһуна киэҥэ бэрт. Ону кини муҥатыахпын көрдүүр этэ. Ити Хирээнэп таххыах буола сылдьыбыта. Ол том творчество командировка биэрдэҕинэ. Онтон ыалдьан хаалбыта, онтон Хирээнэбин уһукка баран хаалбыта, чугутук буолан уһаан-кэҥээн ити олоҥхото уһуруллубакка хаалла. Олоҥхоҕо ким Хиэдэрэ Филиппия мииннээр ордук диир этэ. Мин олоҥхоҕо оттоһорбун диир этэ. Ол ону чуоккай өйдүүбүн. Уонна эн аҕаан тойугуна мииннээр ордук диир этэ. Баара буоллар араах курдук буолуох этэ диир этэ. Ол уопсай туоһунан. Ол оннооҕор ол ыалдьа сылдьан туойар этэ диир. Үҥкүү тыла этэр этэ диир. Эдэр буолан кини мииннээх курдук этэ диир этэ. Уопсайынан орто ол айылҕаттан талааннаах киһи талаан кырдьыбат диэн ааттыыр кини. Онон бэйэтин айылҕаттан талааннаахпын диэх курдук этинэр этэ. Өссө айыллыахтааҕын этэ, ол ити эрдэ өллүм диэбитэ. Талаан кырдьыбат диир кини. Ол өлүөн иннинэ тугу-тугу иһиппэтим, тугу-тугу оҥорбутум диэн дьэ бэйэтэ холобур хомхонаабыт Тын эппитэ дуу суоманы? Ото хом ханаата диэн олоҥхом уһуруллубата диэбитэ. Элбэх олоҥхо баар уһуруллубата. Ылбатылар. Кыайан устубатылар, кыайан туһамматылар. Үҥкүүбүн да туһамматылар, өссө ити ол туох фестиваль тэрийэммин туохтуу сатаатым бэйэм хара күүспүнэн диэбитэ. Онтаатын олохтоохтор хаалыах быһыылаах этим диир этэ. Уонна бу манна Саха театрыгар эмиэ консультант быһыытынан үлэлии сылдьыбыт уонна дьэ Ыгыаттатыгар Түбэй Дьаархаҥҥа тиийэн онтон ити хааһыран баран онно олохсуйан олорор.